Hello everyone, nabonchauvin nikho pha. Tunia hin kipa um kasa mama jingin, Pathen phatna jalin nikho pha ti ho imu uvin, Pathen ithangvah uvin, chuteng le tunia hin ipi ham, ilolhin uvin, lolhinna video tunia hin ina vetkhom diu ahin, teng le tunia hin nangho jouse koma jong good news ti ding ahin. 6K subscriber mi dinga ima hi jongle simkham jong hilou ahin. Hijongle eiho jouse a dinga hin, eiho family a dinga hin 6K hi atamin na, tam kasa in, chuteng le kalung alhai mama jingin hiche hi eiho jouse hard work na jal ahi ti hi kahe in kamu chen in, hijeh chun tuni chana mun chom chom a um sopi u le nao ti ho, loi le gol u le nao ti ho nahiuvin, nangho jouse nei panhuna jal u le nangho jouse ngailutna jal, nei tosot jal uva tunia hi 6K subscriber ilhing u ahi ti mu thei in aumin, hijeh chun nangho jouse koma, nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin. Chuteng le tunia 6K subscriber imu nau ilolhinna chung uva, loi le gol, chuteng le naote a kona hin kipa thuthot, chuteng le tilkhouna video chomcha cha eihin sempeh uvin, mi phabep min eihin sempeh uvin, amaho a kona jong hi kipana thuthot ho ina ngailhah diu ahin, lungset tah in apatna pat a ajona chan neina ngaipeh uvin tia tepna le ngehna kahin nei ahi e. Tuhin loi le gol te a kona. Kahin kipapeh uve Gonu Kimi, 6K subscriber nahin mu jeh in, hiche ho hi napottho jeh le natong ngai jeh ahin, nanga kona jong gunchuna le tong ngaina a kona lolhinna aume ti hi naloi hon jong kichen tah in kamu uvin, hijeh chun nang chunga jong kakipah uvin, nahin support ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei uve. Hello, sopite ho. Tuni nikho pha din kipa um tah in, U Kimi Vaiphei channel 6K subscriber te ho imu thei tauvin, ibonchan kei uvin ama kipapina kahin phongdoh e. Chule abul a pat a ahin tosot jing sopite ho jouse, ho jouse jal ahin, maban in jong atosot jing u hitin, amachal jinga, chule abana 10K te ho nama hi mu theina dingin jong thanom tah le ngailutna nei tah in ana tosot jing u hite. Chule U Kimi jong hung machal jingin lang, hung pontho jing jingin lang, nabol jouse, aphalam jouse a Pathen in phatthei naboh hen. Once again, congratulations to our sister Kimi Vaiphei for your 6K subscribers. Kakipah e. Hello Kimi, congratulations for 6K subscriber. Mabana jong hung machal jom jingin lang, chuteng le achesanga phajo hoijo hin bol jom jingin lang, kahin support jom jing uvin, aban le akimuto teng leu, mala nei treat diu hi. Congratulations, U Kimi, for hitting 6K. Napon panna jal ahin na, kahin kipapi lheh jingin, tumaban teng jongle hung pontho jom jingin ti chu kahin tepna ahin tin, chule ka U Kimi hin support jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tumaban teng jongle hin support jom jing uvin ti chu kahung taona ahi e, kakipah e. Amasapen in kaloinu kipapi thei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah e. Chule kaloinu jong 6K subscriber ahin mu jeh in, congratulations Kimi kahin bol e. Mabana jong Pathen in mapui jing hen lang, Pathen vahchoi la asan hen lang, abol toh jousea Pathen in tua sanga hoijo phajo in phatthei boh jing hen ti chu kataona ahi, kakipah e. Hi, Kimi. Congratulations for your 6K subscriber. My best wishes are always with you. Kahin kipapi mama jingin 6K subscriber nalhing tauvin. Mabana jong views ahin, atah le subscriber ahin hung pung jing hen lang, hung machal jing hen ti chu kahin seinom in tin, ateng le na channel viewers ho jouse a dinga jong khantouna machalna hung hipeh jing hen ti chu kahin seinom ahin, kahin kipapi mama jing e. U Kimi Vaiphei Gospel Singer 6K subscriber atuna chunga kipa thu genthei a kaum jeh in, Lalpa chu loupina le choiatna kapen ahi. Lasak themna te, aw hoi taktak mite Lalpan napeh a, nangma kihambolna le nagunchuhna jal a, chule Pathen mapuina jal a, ichan hi natun jeh in Pathen koma kipah thu igen kit in ahi. Mabana le hiche sanga hoijo sem a pan nalak thei dingin Lalpan nama pui jel tahen. Tuletua chun video ho, kipa thathot ho, tilkhouna ho ina ve jou tauvin, loi le gol te ho, kipa thathotna eihin nei ho jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, nangho jong YouTube channel na run nau hihen lang, nabol natoh u jong Pathen in mapui jing hen lang, nangho jong khangtou jing uvin lang, machal jing uvin ti chu kahin seinom ahin, chuin tunia ka channel na ve a, video na ve ho jouse in, loi le gol te ho, kipa thathotna eihin nei ho jouse, Lhingneiloh Jem kiti ahin, Lhingcha Kipgen, Olivia Kipgen, Kikim Kipgen, Vahsi Sitlhou ahin, chuteng le, adang khai nu, aum kha tah jongle neina ngaithem uvin lang, adang aho channel nei ho jouse jong chu ana vetpi jiuvin lang, ana support cheh u hitin, ajeh chu akoi dang jong akium poi. Nang kei kiti a ga kikhen a, ga kithet tum ding jong aum poi, hijeh chun ibonchauva hi ipan khom jing uva ahile chun, ikhantou jing diu, ihah jing diu ahin. Keiman kasem hoilouna jong, loiten ahin sem hoi ding, loiten ahin sem hoilouna jong, ken kasem hoina jong ana um thei ahin, hijeh a chun ana kivetpi to jing u hitin, ana kisupport to jing u hite ti jong chu kahin seidoh nom ahin, tuni chana eingailu a, eihin tilkhou jing a, eihin support jing ho jouse, video hin sem thei hih jongleu chun, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, ajeh chu nangho jao louvin tunia hin hiche hi kipa thathot jong hi loi le gol te a kona kamu lou ding ahin, nangho jouse muntina sopi unau um ho jouse, nangho jouse jal a tunia jong kipa thathot imu thei u ahi jeh in, ka channel eihin support ho jouse chunga avel avel a kipa thu kahin seiyin, Pathen in aumna mun cheh uva damtheina pe hen lang, chuteng le, ka channel jong hi ana ve jing thei uvin, dam uvin lang ana ve jing uvin ti jong chu kahin seidoh nom ahin, kakipah val val in, nabonchauvin tunia dingin mangpha, bye bye, kimu kit kahse uvin.